Panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Nú komi ný og glæsileg lína af sjónvarpum frá LG í hátækni. Hvað segir, hvað hérna, hvað skiptir sköp minna? Þið vissu að þeir rétt mörðingur þarna loka mínútur síðast og undirbúndi það? Þetta var reyndar allt öðru sér leikur heldur en daginn og já, við vorum svona miklu grimmar á allan hátt, sko. Í síðasta leik töluðum við að ég held að við höfum stólið tveim boltum og tókum ekki eitt sóknarfrákast sem þetta sem við köllum oft svona hustle stats í korfbolta og þú vinnur ekkert leiki og svona og ég held að eftir fyrsta leikluguna núna sko þá voru komið með eitthvað 5-6 sóknarfrákast og 3-4 stólna bolta 8 stólna í fyrri hálfleik og vorum að frákasta miklu betur það gerði gæfumuninn, við heldum sko í lágri prósentu fyrir innan þryggjastaglínuna þar sem þetta ræðst oftast þeir voru að taka mikið erfiðum leikhópum yfir 2 menn oft, hjálpavörðin var oft komin hjá okkur og svo frákustu þeim mun betur og þetta gerir ekki að minn. Bæði liðu eru búin að tappa öllum leikjum útivöll og við náttúrulega ekki heimavöll í úrslagkeppninni hinga til og það undir ykkur komið að brjóta þetta, þessa hefð sem komið, hvað ætlar að gera til að gera það? Það alveg hárrétt, ef við ætlum okkur lengra þá verðum við að brjóta þetta og hérna, við erum búin að vinna hann upp frá og það er alveg mögulegt, þetta frábær heimavöllur og þeir skjóta enn betur þar þannig að við þurfum að gera enn betur en þetta bara þannig liðið að þið fá svona smá rúm þá farðu bara 3-4 þrista beinti í andlitið og þannig að þú verður að vera rosalega einbeittur í 40 mínútur en við verðum að fara þannig einbeittur og vinna leik, við verðum bara að finna einhvern veginn leið til þess að gera það ég er ánægður að Justin sé komið tilbaka en samt fannst mér sko þó nokkur margir hlutir sem við hefum getað gert betur og við gerðum okkur þetta náttúrulega erfitt fyrir og taknum við og gefa það fjögur vítið þarna sko þetta hefði getað verið rándýrt ef þeir eru kannski ekki þrist í sókninni líka þá munum við farið þarna bara í einu sók sko en þarna, svona er þetta það er auðvelt að vera fyrir utan og voðalega gáðaður sko þegar þeir eru inn á vellinum í allri spennunni og missa kannski eitthvað villst út í sér að ég er nokki með á hreinu hvað gerðist þarna með Jóhann en svona er það Jæmt þarna í þegar leiklutu þegar 64, varst ekkert smeykur að væri að endurtaka sig eitthvað eða væri að malla fram úr ykkur lokin? Jú, maður alltaf drullu stressað en við náðum að stoppa það og hana, byggja og búa til hana smá mun aftur. Jared komið flottakörfur hana, í dræfum, hann var búinn að vera óheppinn, hann var búinn að vera að missa sem er sjálfgjart hjá honum, klikka á leið á honum, hann er klára venjulega mjög vel í kringur hringi og svo þegar hann byrjaði að setja niður aftur og Justin kom með risaþrista þarna og þá við hljótum að hitta einhvern tímann þá vörninn hélt og þá bjuggum við til hennar minn sem gerði gæða minn Og hvað líkur líkillina sigri í semi? Ég held að þetta sé bara stríð þetta bara hungur núna hver vil þetta meira ég ömulegu frasi það vilja þetta allir ógæslega mikið sko, en þarna Bæði liðin er að gefa bara allt í þetta og það er kannski ómögulegt að segja þetta. Núna verið þetta bara 1-2 skot til og frá, alveg svo síðasta leik 1-2 skot til eða frá. Og það má alveg búast í að verði svoleiðis aftur á mánudaginn. En við skulum vona að þetta er bara réttu megi. Takk fyrir þetta.